Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар! Эфирҙа Салауат телекомпанияһының «Йәнтөйәк» тапшырыуы һәм мин, уның алып барыусы Лилия Шиниязова. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙе оҙайлы ял көндәре көтә һәм уларҙы нисек файҙама үткәрергә икәнлеген киләһе яҙманан белербеҙ. Беҙҙең һәр беребеҙ оҙайлы ялға киткәндә үҙенә һүҙ бирә, уларҙы нисек тә булһа ла файҙа менән үткәрергә тип. Иң тәүҙә йоҡоғоҙҙо бөтөрөгөҙ, күңелегеҙгә теләгән киноларҙы ҡарағыҙ. Кемдер бәлки оҙайлы ялға киткәндә үҙенә маҡсат ҡуя, берәй китапты уҡып сығырға тип, мөмкинселек менән файҙаланығыҙ. Яҡындарығыҙҙы шатландырырға теләйһегеҙ икән, берәй тәмле рецепт буйынса тәмлекәс бешерегеҙ. Оҙайлы ял ваҡытында өйөгөҙ ҙә самалып китер, уны ла тәртипкә килтерергә онотмағыҙ. Өйҙә генә тик ултырмағыҙ, тышҡа сығып саф һауа һулағыҙ, бар тирәгә ҡарап һоҡланып ҡайтығыҙ, тышта ла һеҙҙе күп мөғжизәләр көтә. Нисек кенә ялығыҙҙы үткәрһәгеҙ ҙә, ул һеҙгә тик уңыштар ғына килтерһен. 55-нсе балалар баҡсаһында башҡорт телендә матур тамаша үтте. Кескәйҙәр башҡорт телендә йырҙар, шиғырҙар башҡарҙы. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта булыр. Шыршы ҡупшы итеп биҙәлгән кескәйҙәр шыршы янына йыйылышып йырҙар йырлайҙар, әйлән-бәйлән уйнайҙар. Ә инде байрамға Ҡыш бабай менән Ҡарһылыу килгәс, кескәйҙәр бер-бер атлы көтөп алған ҡунаҡтарға башҡорт телендә шиғырҙар башҡарҙылар. Балалар Ҡыш бабай менән уйын уйнанылар, ә ҡар бөртөктәре матур бейеү күрһәттеләр. Башҡорт телендә тамаша бик матур үтте. Кескәйҙәрҙең башҡорт телендә йырҙар йырлау, шиғырҙар башҡарыуы хайран ҡалдырҙы. Ҡыш бабай кескәйҙәрҙе иғтибарһыҙ ҡалдырманы, уларға үҙенең тәмле бүләктәрен тапшырҙы. 2020 йыл үҙенсәлекле йыл булды. Ыңғай һәм насар күренештәр булды. Һәм беҙ 2021 йылға яңы өмөттәр бағлайбыҙ. Беҙҙең «Йәнтөйәк» тапшырыуының оло йәштәге тамашасыһы Рәйлә Ҡолмурзина беҙгә килеп аманат рәүешендә 2021 йылға теләктәрен еткерҙе. Әйҙәгеҙ, был теләктәрҙе ихлас ҡабул итәйек. Ошо беҙ йәшәгән төбәк, Иҙел һаҡмары изге ер, тәүге һулыш, тәүге илау, тәүге тәпейе баҫҡан ер. Ата-баба төпләнгән ер, торғаны бер. Хозурлыҡ, йәннәткә тиң ерҙә йәшәү, үҙе бит бер ғорурлыҡ. Йәш елкенсәк, ҡолаҡ һалың, минән һеҙгә бер кәңәш: тарҡалмаһын ғаиләгеҙ, яңғыҙҙар алһын кәләш. Өйләнергә ваҡыт еткәс, оҡшаған йәр һайлағыҙ, күңелегеҙ, ғүмерегеҙҙе буш үткәреп, кәләш алмай ҡалмағыҙ. Мөхәббәт емешегеҙгә күркәм исем ҡушығыҙ, донъяуи һәм әхирәти ғилемгә булышығыҙ. Донъяуи һәм әхирәти ғилемгә булышығыҙ. Ата-әсә хаҡы ҡиммәт, әйтер һүҙем шул булыр. Ҡаҙаныңа ни төшөрһәң, ҡалағыңа шул сығыр. Ошо һуңғы аманатым булһын һеҙгә фатихам. Хоҙай бирһен һеҙгә һаулыҡ, мул тормош, тулы иман. Ошоноң менән Йәнтөйәк тапшырыуы тамам. Хөрмәтле тамашасылар, 2020 йылда бергә булғанға ҙур рәхмәтемде белдерәм. 2021 йылда ла осрашырға яҙһын. Яңы йыл һеҙгә тик уңыштар, аҡ бәхеттәр, һаулыҡ килтерһен. Һау булығыҙ.